Хицауады хӕдзары ма ӕрныхас кодтой, ӕдас фӕндаггон змӕлды регионалон проект куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Автомобилон фӕндӕгты уӕлцъар хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн, фӕндаджы аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ та хъӕуы иуварс кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Ӕдас фӕндаггон змӕлды регионалон проект ӕххӕстгонд цӕуы ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты нацпроекты фӕлгӕты. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта хицауады вице-премьер Кӕсӕбиты Игорь. Афӕдзы райдианӕй республикӕйы ӕрцыд 374 фӕндаггон фыдбылызы. Фӕмард дзы фӕндзай адӕймаджы. 543 фӕцӕфтӕ сты. Фаронимӕ абаргӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц 80% фӕкъаддӕр. Уыимӕ, чи фӕмард, уыдоны нымӕц та фӕфылдӕр. Вице-премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у адӕмы ӕдасдзинад. Уый тыххӕй та аразын хъӕуы ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр республикӕйы аразынц сӕрмагонд рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан – фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Инспектортӕ ма иу хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой фӕндӕгтыл.